Kardom uthot earningang samapor unhut every life kelang arat do anafan sami puthot kardom pajiriklo nili chithandam ji ethithini kangtung abang kela phenlo Karbi Atum penang ans Atum sami amithang akal char pen mate akaprek bang Akhei Atum culture lason aning hang muna lapuson sinili thekdam long ke ong kilun ke kan lapen ke alam kaning je hai hu sitame penang an bang Akhei Atum pen chipang bardun pen penang an kilun ke kan ahin sitame bang Akhei Atum alun kilun bang Akhei tum alam kaning je lapen bang Akhei tum pindeng sumpot kacing thang lapuson penang andu ajha ka tum ke malam so phan chapaklang aphan ajha ka tum pen bang ke tebon sta ajha tum pen bang ke aning aklong pen aning kang sam pen ajoksi kopilop latangte aning ke hang dun pen ajoksi ajha tum ke kilun ke kan mate ape ri chipindeng lapen ke bang Akhei along chipang bardun pen bang Akhei tum pen si chipajir pu lapuson penang an karbit pu lapen ke karbit pi tum phan sami thekdam long lapen ke penang an arisu tum stami bang Akhei pi bang ke wan jai lo te bon stami labang ke litum sidul aron stami labang ke mithang Akhei chepa chanji fan labang ke bang Akhei ke wan sta labang ke akur bang ke lake arling tum akur dover pol pen mithang Akhei alam che than pon si mithang Akhei chepa chanji fan lo labang ke misen alam lo te bon sta penang an arling pitum ke do abang ke lake ke joglu kam penang an klemde tik lapuson nili penang an chini lapen thekdam long la solam stamini li than pon po nelitum karbiang long sitami nahok sita kilili pula puson ke ilitum karbi pimartum ke avelo lapen ke nahok sitami ilitum ajara khailong sami kidun de lapuson ke avelo kevan Atum pen mute ke do tum si ong nag lapuson si nili penang an thekdam long lo na pen hog le dam sami nilitum thekdam long la pen ke chini dam lapuson si dolo la pen ajok penang an Atum bang ke kopilo tangte litum karbiang longar lu si longli nang chenam dun pen longli nang cherai dun pen penang an amithang su chepachan pen ako puthot akaprek Atum Akhei tum sta lapuson pen longli nang thidun lo lapen ke komani tum bang ke voreng awar sai sami nang chahang dun lo an parsitami prexam awar sai sitami ilitum adimolong sitami alang litum nang claim dun lo lapuson si nilitum nilistami penang an thekdam long lo nelason dak thaksi aning ke hang ke dok sitami bang Akhei phan sidong na lapen ke adhorom sami bang Akhei adhorom si aning hang dun munak lapen ke apiri chipindeng lapen alam kening je pusami bang Akhei phan sening hang munak lasi pini pen niligi puji pabangke pini pen bangke aron atang stami pindeng sumpot sami alam sami ilitum mithang Akhei ang bong along ke ilitum mithang Akhei alam bangke nohok le dudam stami chitengni ne denangji bang Akhei alam kaning je pen an par pen mute
bang kaprek adi madya long plotang te bang kaprek adi madya long alam jitam nang po the bon stami mithang atum adya long plotang te mithang akhai alam chining chinang po lapen ke ilitu mithang khai alam bang ke tengni ne nang po lasini de chining ri kang tung bang ke lapen ke penangan atum aphan nolom ove kimi kithur ariso jang do man saminili theklong lo lo ke charlie lapen ke akaprek aprek our side ke claim nai ke dam nang jipen an para setami um a bilong story kache post lahai sia bisi interest chipirong lapen ke whatsapp long status kachibi lahai si abisi interest chibirong pini ning kedok ning ke hang alam ove odon alam lapen ke kilun ke kan pustami penang anatum lapuson si penang an kilun ke kan bang paklang pon lo lapen chinidam ahin bang kenili penang anatum seta kopilama patang te anutin stame film long actor actress kemanji atum penang anatum sami aning ke hang atum dopik lo lapuson sinili chinidam lo labang ke mesen alam te bon sami ke chinidam nang jie bang ke kopilo blotang te isi actor actress adak chetong ra ning chedok chehang alam chethan hor okijun ke cho lahai bang alam kali isi litum akarbi akhai tumphan isi ke than ke pachini al laso phansi lam arjan pulo lam pen arjan pen isi ke than ke pachini ka pabuji ji fan ba isi kemi atuwar akrong na tu ke padam ji fan lahai phansi ilisi lam arjan sitami kaselam lo haladak ini RJ kemi cepaklang dunji piri dress kemi pen cepachelon joji lepen ke enong etang ke doji tua fan chot kali anong etang ke doji ka chethang ji kali haladak bangai film long setting lo protang te kopilo protang te enong etang stami kijunu tadu ta thek napen ke enong kijunu chethang rong ta thek labang ke penang anatum sami kachere mexicanang lapen ke penang anatum stami labang solam chini ta thek ladak actor actress ladak ning chidok chihang pen lapuson ang den pen ke chilang no dak lapuson arjan stami do kok tik lapuson lasi nili kethan pachini ang tung bang ladak han lo lahai bang ke kilun ke kan lapen ke story long che post lapen seta salong chibi pon lahai bang sami mege mesen alam lo te bon sami ke charlie ahi na tu bang sami ning chibi nang ji lapen ke penang an sami ke charlie je phan sa paprang nang po an par sami anutin abang putin setami akimang chip padore pen si voreng oversize ang hoi mati si oversize choklemi phan sami matha nangji tapusom si mo phi anutin sami arnam achor aloke pathik tang arni si labangke chitong vekji lapen ke arni si arnam pachor vekji lasi anutin sami labang so arnam ke pachor along setami kopiloma plotangte anutin sami hembri chobuchenangji napen ke anutin sami asomar doji lasi anutin obang putin setami kopilo plotangte kopuson si asomar phan chelang poma chelana poma kopuson si nut munit kethe paman poma kopuson si eno api po anong padu poma lahai aphan si lahai phan si matha pon nangji pusini lia kinang chot lam dang le kan pachini lo lapen ke
anutin sami mithang akai alam lo por anutin sami lahai bange than the des sami chini pon pu tahai lo lapen ke chini ne tum phan sami puthot ke than pa chini thu alam lo labang ke na son si penang anadim Karbi ang long long sami lo ke Charlie a hem lapen ke akaprek aprek to war hai hui rong arlu alom bang ke tang telang lapen ke si kelang a hem adim sami a belang apuson si kaching thur the abang ke over sai bang ke rong arlu pinang andu ulang town along kali lase atokan nus tami ke paching thur refund bang ke on pen ke bor ipon ang ji pusinili labang ke district council det kechari lapen ke det ke jal dar tom phan saminili chening ripon lo lapen ke thanji lam to lang bang ke lapuson han lo je penangan nolom sar mar pen asar pimar atum sami labang sun road version afun ke do pen jok penang anatum bange phone ki use sekhe tum si penang anap bang atum family ekdam long lo alang ni tum pilo butang te labang so phone bangke alam the kenang sot bangke nadak akam akimi do ala kachini ni alam nadak kelang ifan an paras tami akinang sot alam don drop tum pen kaching ki che than ji fan lapusona fan jirpo jirpi kaching ki ji fan akinang sot alam akama fan chot silabang so abang ke afun bang salam lo te bon sami penang atuman ke chini ni pen jog labang so afun ke klang pen mamat pipolo prutang te sarmar sarpimar ning chidok chihang pen penangana mithanga piso so apena na fan chitip tekang roxy akaprek akaprega piso pen ke karabji akaprega penan pen ke karabji lapuson penangana birta sami klang ponlong lo labangking kopilo prutang te phun alam the kachini ne dat pen jok ning chidok chihang alam si ove odon pen pangbarong pen potsi labangke napuson stami chakarab juilo an par sami lapuson kali penang an arta kaviteda tum sami labang so phun allan along ke dan check pen ajoini penang anatum ning chidok chihang pen lo ke charlie kep sir ke bang den pen penang anatum ke obub lo lapan ke arta ka we pen penando po bang so penando pen apenan bang lang thek the pangreng thek the mate apiso abang setami ke plang ki phi lason aning ke hang ke chogijun kereng mi lo son sining hang kamai hu ke klem ke selet mate akai sami cholok dolok lapen ke phun along si cherabling jisi lapuson si ninghang lapuson lahai pen ajok pen penang anatum sami artaka ve pen penan ke do tum sami penan so chikak dak po lapuson atum sami penang anatum dupik lapuson sami nili thek dam long pik lo lasi lahai pen sami kopilo blotang te phun munitum ang sip pena joksi labang so aposi munitum akai bang phalang no daklang athema labang so phun lage nang litum penang anatum chini tahai lagaha china adet pen si labang so hormu bang ke wang napusom si haladak pen ke wan pen penang an ador ke ong e pen anam ke no e pen ador kom chap pen jorlo pen ke labang so ke jor pen ajok penang anatum bang ke labang so lam chini ne det pen ajok amithang
Facebook WhatsApp long la puson alang litum ning chedok chehang alam chingki chethan rong penapon spenang anatum bangalasi ilitum India ahawar along pen stami penang anatum samina hokdel lo pen sonak thaksi ilitum labang so atomon lang nu setami ilitum karbiang long long staminang chap pena jok non abang ke people lo putangte lapuson lam arjan sami akeng no kelang no lapuson kelang pena jot si odlang no meklang no lapuson penangana tuma phang sami thek pon long lo la pena jok si penangana tum seta aning heng no lo la pen ke amithang akai sami che phalang no lo lapuson si ilitum penang an thek long la si ot thek te fun ot thek te pham lana long ke dan ka ching nang lo lapuson si mandela la si la hai pen samilitum a kachiri bangke kenang sot bangke la hen lo pasinili than pa chini lo a kenang sot ko pini website dam ji pro tang te phone pen langon damon la pen ke game pathuni do pute game pathui no nang litum YouTube channel nang litum do iglo pro tang te nang litum si a content misen pen se vlog salamon manege lun ki lun te lun red manege film ka shooting bang ote film shooting red manege vlogs ka salamatum nani ne akelu ke dam nang ji ke paklang na hai jong salam pon lo patang de salam pon na pusoni sia akam avar sai bang siklem nang ji puseni li bang stami nang litom bhan stabir ta nang pachini lo lasi ke than pon ji lambang ke dupik la seta nili tenang sodakam sami dupik la lasi mo apor kemisen ahut le puthot chingki che than na pusinili matha pon lo lasi ki jut si phan nili lam than ji bang ke la puson han lo nilitum akarbi atum kopilo protang te business sahi na thu we pinlang be ha we par na thu hi thi kulat kaching pu na thu we pinlang nasi hi thi kulat kaching pu an para se tami thela kang doi an par sami akaprek avar size tami ilitum claim nang ji athe mane ilitum council phan kachoton bangke cheton dorde mate cheton no tanglo people ma plotang te ilitum a council atum ge awareng awar saiki pg stami le pusona jakong avi detang lo penang an amithang adimalong ri samasor ajakong bang chepon tang lo la so pena jog council sor tumsta foreng awar saiki pg ajakong ave lapen ke penang an ajakong do department along stami tangka ke chodun pena jog penang an bang khai phan se foreng awar saiki pipon pong munak pena jog ilitum akaprega state along pena kaprega district along sita labang so lam karjlong pen ilitum abang se chetharak mimi ke claim atum bang ke therak the lapen ke te bon sita ke thek long atum bang se therak dun duk lapuson non nilitum se chetharak duk lo karbiang long council tum ke chari tum ko anani kilu det lapen ko ni ke joglu pupen ilitum karbi akhai tum ko anani kilu polam pen apot nilitum stami chetharak duglo lase penang an bang ke boreng award size tami litum mithang akarbi akhai litum mithang karbi sutum phansi jipi ponang jipusinili ke city mate karbiang long autonomous council ke chari atum phansa menili hin ken sami chilingro non apornili kambang akenang sota kam deglang lasi morning kaprek le pen apor kaprek hotle chetong thulo nang pasi nang litum aphan than pachini pen nililam dagan sing toning koko